Nram hav no xwb, noj ev nram hav no, ces no ces txhua phom tuaj ntse tuaj xwb na. Tso ntse tim no, tuaj ntse tim no, nab ywg. Tsis paub, tsis paub. Tso ntse no na. Ha, lawv tuaj ob peb tus no na. Ntses dawb thiab ntses keem ciam ntxwv os. Ob peb tus no hlob kawg, cov no mas ci mus qab kawg, ci ntsum. Cov no mas lawv vam ntses kawg na, vam ntses mas lawv vam qhuav, ntses qus tua tsis tau, muab neeg hlawv. Lawv tuaj ntses no khaws ntses tso. Pov twb lawm. Ha? Twb. Ha? Ob tug ntag. Ob tug lawm. Pov khib tsis qab kawg na, ob tug no. Tsis qab kawg thiab na. Yog peb lam noj ne, ua peb noj ne, tseem rau taws no ces npaj ntses noj su na, peb tsis tau noj su li na. Noj mov na. Peb noj mov na. Peb nqis tuaj ntses loj no tsheej tsheej na. Ob lub ntses ntxim qab kawg li na. Kuv ntxim ob pob mov, kuv pob mov me. Mov lawm. Kuv nab me dhau, kuv ntxim ob pob. Peb tsaab ua kuv na. Peb no nyob nram hnab nrad os. Kuv thau peb tsaab lawm, kuv nqa peb tsaab. Noj dhau os. Qab kawg na. Txhob twm no qab kawg, thawj pluag me qab na. Noj tsheej tsheej xov tooj, tsheej tsheej na. Tsheej tsheej ces tus xov tooj xov tooj co li co. Maub cuab. Rauv taws loj loj mam nqis rau. Noj dhau. Yog tus hlawv na. Koj tsis paib ntag lauj. Yuav ntag ntag lauj, tsuv tsuv, dawb ntawd lauj, tsuv tsuv, tsuv tsuv, dawb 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 ntawd lauj, tsuv tsuv, cov loj loj ntawd, dawb paug ntawd, tsuv ntab nplos, tsuv tsuv. Npaj tua ntses na, hlawv kiag fais, Xov tso hlawv, saib zoo cas lawm, saib puas laib ntses na. Xov daj rhuv tid na. Saib saib os. Saib zoo cas lawm. Tsis nrov na. Tsis nrov, ntshe xov tu cas na, xov tu cas tsis nrov na. Rab ntsws hlawv dua na. Haib tas tas na. Ntoo nti kiag ntawd tawv kiag ploog tid na. Dej nrov nplig no xwb na. Puas ntsia taus li os. Npwb haib kawg na, haib kawg lawm. Tib xis li hleb kiag, yuav ua luam dej. Saib muab ntses puas muaj, puas laib ntses na. Qaug npws na. Saib puas pom ntses na, muab ntses puas laib na. Ib tug pov pob tawb na yog na. Dawb paug li ntawd xwb. Dawb paug, pov loo ntws tim tim na. Saib los muab ntses na, pov loo ntws rau tim ntug xwb na. Dawb paug dawb paug dawb paug tid xwb na. Lawv peb tus na. Sib pom sib pom ib tug dawb paug dawb paug rau tid, rau qhov pom no na. Tsis muaj cov loj na, cov peb nti plaub nti ntawd xwb na. Xaus nws pob zeb, pob zeb qhov ntsoog tas na, tawg dawb paug na. Peb tug tsis tas na, tsawg tiag, tsis nyog rau muaj ceem tiag na, xaus nws tsav tawg ploog pom. Chob mas nqa los mas. Tas no tej zaum cov dej muab tshoob puag nram no tas na. Dej muab tshoob nram no tas na. Peb tug tas no. Peb tuaj ib teg rau qhov nws tias no laib ntau kawg. Ntses dawb paug no xwb na. Me nyuam pas tev loj kawg. Cov npa, Puag nram no, laib ntau kawg. Tib qho ntiav no laib ntau kawg, ntiav tib qho cog lawm, tua ib teg no. Cas peb tsis muab nas kab ne, pem no yog pob dais xwb. Tsis pom los ntws xwb, dawb paug dawb paug los. Ib co ntses dhau puag nram ob yawg no, ob yawg khaws nram no. Pom los. Pom los, tib co ntses dawb, ntses daj tav thiab lawm. Peb tuaj tua ntses nab es lawm. Tej no mas yeej tsim nyog kawg lawm, tej no lawm, laib ntau kawg. Pom ntug los lawm. Khaws ntses na. Dawb paug dawb paug dawb paug no los xwb. Muab qe os. Ua yog li tes no ces kuv qhaj mus kws thiab mas yog. Lawv kiag npaum qhov ntawd. Me nyuam pas tev lawm. Loj kawg lawm. Pas ceeb qhaum, pas ceeb qhaum hav zoov. Ib sij pom los xwb na. Peb tseem ua laj ntses pas tes no. Peb pw no ib hmo, kaj ntug sawv ntxov. Tsis txawj hiab ces los hais kuv mam qhia koj hiab. Ntsaws tsis ti es. Tseem txiav xyoob no npaj ua mas fam tua ntses. Dej nab es na, nej tau pom dej nab es na, dej nab es na. Peb ces tus yees cug pas ntses no, nej pom no xwb. Tej teb chaws ces hav xyoob, hav xyoob tsis muaj ntoo li na. Puag nram ub no na, dab es naj ywg sib tsuam mas no. Laj noj seb. Koj thaij nej paub tias cov no lawv txhij ua tsi. Lawv txhij ua mas. Laj no, laj ntses pas tes no. Tsis qab kawg na. Ua cov kees no, lauj kaub kees no, lauj kaub laj pas tes ne. Rau mov. Nej tsis tau noj tshais peb noj tshais. Noj tshais rau noj ev na. Noj ntses noj ev. Qab kawg. Ub, qaug cawv. Phob noj npoo pob tawb tuaj mas. Noj mov lawm, peb noj tshais lawm. Tsis khaws pawg. No li. Peb faib ntses peb mus tsev lawm, tuaj tau ib hmos, laiv ntses mus no xwb na, nej pom, peb faib ntses peb mus tsev lawm. Peb coob kawg 10 leej kawg, saib ntses ces kub hnyiab thiab os. Laiv mus no ntses na, me kawg. Rau qhov nej pom lawm, ntses faib mus no.